Kedamtang matijong ni pai isipen Cape Arnian Nagaland Kohima along kapaman bombang so Hornbill Festival laki India de chot kalisi sominda radang along ansetami nongnam kachetang klong aronga jimate a festival lo bangso aronga je kilang je phan sominda radang along pensetami kilang lapen kiju je phan kibangatum do Labangso ingdeng ingkoy rakithom Hornbill Festival laki Nagaland State along Northeast India angbong arni kiding nai lapen pirthia dang global kachathang klong a festival lo penenga sengkana pharman 23rd mate ingdeng ingkoy rakithom Hornbill Festival Naga Heritage Village kisama along alir alon pen katalon ponahut kapre traditional dance exhibition asai kideng pon Bangsolong Sonapur Kamrup Karbia Kpen Mate NEZCCA hin penseta meche patir piponsi choreography show mate exhibition asai dengponlo Kamrup Cultural Society Kongchunbang Nikanta Rahang atumpen chepatir piponsi labangso Kamrup dumahi kekan chepaklang ponlong lo bangso penajo Karbia K phan an society thia dangalong ke duara ratum setami thek ponlong pen sumindara long setami pachethang ponlong pupusi ningche thepon renti News report Bikram Teron Karbeng Long Live